warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nadara Datul Aisy dan teman saya Asri Egisa Rahmawati. Di sini kami akan melakukan telenursing tentang cara batuk efektif pada pasien post operasi katarak. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Saya perawat Nada dari Klinik Sehat, ditugaskan untuk melakukan konsultasi daring hari ini sebelumnya. Apakah suara saya terdengar, Mbak? Iya, terdengar, Sus. Baik, sebelum konsultasi, izinkan saya bertanya mengenai data dari Mbaknya ya. Kalau boleh tahu, nama Mbaknya siapa? Nama saya Asri Egisa Rahmawati. Mbak usianya berapa ya? 20 tahun. Kalau boleh tahu, sekarang tinggalnya di mana, Mbak? Saya di Ciamis, Sus. Baik, data-datanya sudah saya simpan. Sekarang Mbak boleh mulai untuk berkonsultasi. Kira-kira apa yang mau Mbak konsultasikan kepada saya? Ini, Sus, bekas operasi katarak mata saya masih terasa kalau saya mau batuk. Saya selalu merasa takut, Sus. Kalau Mbak mau batuk, ada caranya Mbak. Karena Mbak kan habis operasi pada katarak mata ya. Baik, di sini saya akan mengajarkan bagaimana cara batuk efektif kepada Mbak. Waktunya kurang lebih 10 menit. Mbak bisa siapkan bantal, handuk, dan tempat untuk dahaknya ya. Nanti Mbak ikuti instruksi dari saya. Apakah Mbak bersedia? Bersedia. Baik, kita mulai sekarang ya. Iya. Apakah posisi Mbak sudah nyaman? Sudah. Mbak sekarang posisikan bantal di pangkuan Mbak, lalu handuk dan baskomnya di depan Mbak. Sudah. Saya instruksikan kembali ya Mbak. Tarik napas Mbak. 1, 2, 3. Lalu hembuskan lewat mulut. 1, 2, 3. Tarik napas lagi Mbak. 1, 2, 3. Lalu hembuskan lewat mulut. 1, 2, 3. Ini yang terakhir ya. Tarik napas, lalu batukan. Jika ada dahak silakan dikeluarkan ya Mbak. Tarik napas. Batuk. Ya Mbak, seperti itu. Apakah Mbak merasa sakit pada mata Mbak? Tidak, Sus. Saya sekarang merasa lebih nyaman. Jika Mbak mau batuk lagi, Mbak tidak usah khawatir. Sekarang Mbak bisa menerapkan cara batuk efektif sesuai apa yang saya ajarkan. Iya, Sus. Apakah ada yang Mbak tanyakan lagi? Tidak. Baik, jika tidak ada, semoga Mbak lekas sembuh ya. Saya izin pamit mengakhiri Zoom Meet ini. Iya, Sus. Assalamualaikum Mbak.